Ӟечбуресь! Дыр вуиз шаерысьтымы иворъёсын тодматскыны. Студиын Татьяна Трофимова. Кутскыны ӵектӥсько валтӥсез бордысен. Элькунысь кун кылъёсъя но мукет калыкъёслэсь кылъёссэс утён, дышетон но азинтон кун программалэн ӵектосэз дась. Соин тодматскиз Удмурт Кенеш. Кыӵе мылкыдзы кылиз? 60 сюрс котыр «Спутник Лайт» но 13 сюрслэсь трос «Спутник Ви» вакцина вуиз Удмуртие. Со пӧлысь ог люкетэз чакламын ревакцинация ортчытӥсьёслы, кинлы вазиськоно прививкалы. Эм дышетон но спорт объектъёс, кивалтон юртъёс, инкуазь но гурт удыс сярысь ивор мутусын Удмуртилэсь цифровой картазэ кылдытӥзы. Нош Вотка ёросысь Кварсаын лобась кыйёс но самолётъёс инме ӝутскозы. Татын «Усьтэм инбам» нимо фестиваль радъяны дасясько. Удмурт кылэз дышетӥсь школаослы юрттон, этнопсихологияя, этнолингвистикая ӧнерчиосты дышетон, кылосбуръя, фольклоръя, этнографияя тодос ужъёслы грантъёс висъян. Вотэсын йӧскалык программаосын архив кылдытон. Ваньмыз та уж Удмурт Элькунысь кун кылъёсты но мукет калыкъёслэсь кылъёссэс утён, дышетон но азинтон кун программалэн ӵектосаз пыртэмын. Та бадӟым но туж кулэ ужкагазэз дасяз ӵектон вань удмуртъёслэн ӧтчамзылэн резолюцияз пыртэмын вал. Туннэ кун программалэн ӵектосэз дась. Соин та нуналъёсы кенешчиос элькун семинаразы тодматскизы. Удмурт Кенешлэн кар но ёрос ёзэтъёссылэн кивалтӥсьёссы Можгаысь Трокай Борисовлэсь нимзэ нуллӥсь колледжын пумиськылӥзы. Одӥгез эскеронлы чаклам валтӥсез юан — Удмурт Элькунысь кун кылъёсты но мукет калыкъёслэсь кылъёссэс утён, дышетон но азинтон кун программалэн проектэныз тодматскон но ӵектонъёс сётон. Оскон та ужкагазлы туж бадӟым. Та программаез быдэстыны быгатӥм ке, со дышетон удысын но, лулчеберет удысын но, иворъёсты вӧлмытонъя удысын но ведь, книгаосты поттонъя но, но со дыре ик мерлыко ужъёсъя ужась, тыршись ӧнерчиослы но, учреждениослы но со туж бадӟым юрттэт луысал. Малы ке шуоно, кыл вылын гинэ удмуртлыкез уд ӝут. Сое кулэ именно, шуом, зэмос вамышъёс лэсьтыны, кудъёсыз материально, шуод но, кызьы ке но мед адскымон мед луысалыз шуыса. Программа кылдытон понна кыл кутэ йӧскалык политикая министерство. Соин но кенешчиослэн юанъёссылы валэктон сётӥз Лариса Буранова. Нош соос ӧжыт ӧй вал. Нырысь ик удмурт кылэз дышетӥсь садъёслэсь, школаослэсь лыдзэс будэтонэн герӟаськемын. Туннэ программамы пуктэм лыдпусъёс туж ичиесь. Малы асьмеос 80 процентэз дышетонъя министерстволэсь юаса пуктӥськом, эшъёс, пуктэ отчы 80 процент. Уг луы асьмелы социальный заказ сётыса, не 80 процент, допустим, а 50 школа. Если не школа ке, скажем, 18 процент. Кулэ луоз учкыны примерно, ну, аналитика лэсьтыны. Ведь ми тоже с потолка ум быгатӥське басьтыны. Туннэ кык, а ӵуказе 120 пукто. Озьы ум быгатӥське тоже. Соин ик мон шуисько, когда али согласование мыноз пӧртэм министерствоосын, индикаторъёс пумысен отдельно вераськыны кутском ай эшшо. Дышетон ӧр лябоме шуыса вера ортчытэм юалляськон но пусйиз Лариса Буранова. Соя удмурт кылэз тодӥсь пиналъёс арлы быдэ сямен кулэсмо. 16-тӥ арын 54 процентэзлэсь ятырез анай-атайёс пиналъёссы анай кылын верасько шуыса пусйизы ке, миым 44 процентэз гинэ. Но соин ӵош анай кылэз одно ик дышетоно шуисьёс трослы йылӥзы. Сыӵе малпанэн юалляськем муртъёс пӧлысь уло 59 процентэз. Ваньмыз со нуналлы быдэ ужам ужлэн емышез. Выль программая но быдэстоно ужпумъёс ӧжыт ӧвӧл. Удмурт кылэз дышетӥсь школаослы юрттон, этнопсихологияя, этнолингвистикая ӧнерчиосты дышетон, кылосбуръя, фольклоръя, этнографияя тодос ужъёслы грантъёс висъян. Вотэсын йӧскалык программаосын архив кылдытон. Арлы быдэ ужъёсты быдэстыны ог 30 миллион манетлэсь трос коньдон кулэ луоз. Мон точно малпасько, ну, нюръяськом, конечно, да, Татьяна Витальевна, ӵош, но тодыса, кыӵе али ситуация, кыӵе югдур программаосъя и кыӵе югдур коньдонъя, мон туж шумпотысал, ог 20 миллион арлы ке луысал, со туж умой ӵуказелы вамыш луысал. Прецедент мед луоз ини, программамы, кылъя программамы мед луоз. Собере, со луоз ке, кутэмын луоз, собере котькуд ар ми быгатӥськом отчы кыӵе ке но воштӥськонъёс пыртыны. Программа кутэмын луиз ке, со ужаны кутскоз 23-тӥ арысен, чакламын луоз 7 арлы. Лена Слесарева, Александр Широбоков, «Иворъёс». Удмуртиысь вань школаос выль дышетскон арын пиналъёсты пумитаны дась. Со сярысь туннэ ивортӥ дышетонъя министерствоысь ёзэтлэн кивалтӥсез Светлана Соломатова. Туннэ нуналлы комиссиос выль дышетскон арлы 100 процентсэ школаосты кутӥзы ни, вера Светлана Соломатова шугрес учыръёсты алонъя но утялтонъя комиссилэн кенешоназ. Элькунамы ваньмыз ӧвӧлэз 1541 дышетон организациос. Со пӧлысь 580-эз школаос. Отчы 1-тӥ куарусёнэ 191 сюрс пала пиналъёс лыктозы. Нимысьтыз саклык висъяно тылпулэсь утиськон ужрадъёслы, пусйиз элькун кивалтэтлэн тӧроез Ярослав Семёнов. Чакласа возёно эвакуация сюресъёсты но потон интыосты. Кузебай Герд нимо гимназие 10-тӥ классэ гожтӥськон азьланьтӥське. Со понна вазиськоно дышетсконнилэн администрацияз. Школа тужгес но возьма гуртъёсысь удмурт пиналъёсты, соослы улыны инты но ӵектэ. Бадӟым классъёсын дышетскон туэ ньыль профилья нуиськоз: естественно-научной, технической, гуманитарной но вылез, универсальной. Татчы возьмало сыӵе пиналъёсты, кудъёсыз уг тодо на, кыӵе ӧнерен улонзэс герӟалозы. Котькуд нылпиен индивидуально ужало. Котькудӥзлы лэсьтӥськомы ми образовательный маршрут, дышетон маршрут, кытын тани 10-тӥ классэ ку соос пыро, ми эскериськомы, кыӵе кужмо палъёсыз нылпилэн, кыӵе ляб, но анай-атайёсын кенешыса, нылпиосын кенешыса, психологен кенешыса ми кыӵе ке но дырлы, кылсярысь, кык-куинь толэзьлы чакласькомы, мар бордын ужаны кулэ нылпилы. То есть юрттыса, юрттыса, вамышен, вамышен будо толэзьысь толэзе, шуод ини. Выль дышетскон ар азьын дышетӥсьёс вакцинациез ортчо. Та дырлы ог 30 процентэз асьсэды прививкаен утизы ни. Роспотребнадзорлэн управлениезлэн пресс-службаез ивортэмъя, вакцинациез ортчем тужгес трос дышетӥсьёс Эгра ёросын, соос ӝыныезлэсь уноез. Нош тужгес ӧжыт прививка пуктэмъёс Глазов ёросын. 60 котыр сюрс «Спутник Лайт» но 13 сюрслэсь трос «Спутник Ви» вакцина вуиз Удмуртие. Со пӧлысь ог люкетсэ чакламын ревакцинация ортчытӥсьёслы. Та вакыт кыкетӥ прививка пуктыны быгато ӝыны ар талэсь азьло вакцинациез ортчем арлыдоос но эмчиос. Валэкто тазалыкез утёнъя элькун министерствоын. Ревакцинацие лыктӥсьёслы луонлык сётэмын куинь вакцинаос пӧлысь бырйыны. Та нуналлы куинез но: «Спутник Ви», «Эпивак Корона» но «Спутник Лайт» вакцинаос Удмуртиысь эмъюртъёсын вань. Ватсалом на, коронавируслэсь кыкетӥ прививка пуктӥсьёслы поликлиникае вазиськыса яке кун юрттэтъя портал пыр гожтӥськоно. Шор площадьын ревакцинациез уг ортчыто. Туннэ нуналлы Удмуртиын коронавируслэсь прививка 320 сюрслэсь ятыр улосчиосмы пуктӥзы ни. Со пӧлысь 277 сюрсэз вакциналэсь кыкетӥ люкетсэ но басьтӥзы. Коронавируслэсь прививка пуктылон радъямын ӧлексъёс пӧлын но. Сӧсыр кылем адямиослэн луонлыксы вань бырйыны. Соос прививкаез поликлиникаын яке доразы пуктыны быгато. Уго тросэзлы эмъяськонние вуыны но, валэктыны но секыт. Кылӥсьтэм муртъёслы ӵемысь юртто сурдопереводчикъёс яке туала гаджетъёс. Но озьы ке но бадӟым люкетэз ӧлексъёс вакцина пуктӥсь эмчиосты возьмало доразы. 10 сюрс манет юрттэт вуоз пенси басьтӥсь котькуд адямилы. Таӵе пуктэт кутэмын кун азьмуртэн. Уксёен юрттэт басьтон вылысь нимысьтыз ужкагазъёсын вазиськоно ӧвӧл. Со пенсиен ӵош лыктоз. Уксё вуоз куарусён толэзе. Та выплатаос чакламын 40 миллион пала страховой пенси, 3,5 миллион мерлыко пенси басьтӥсьёслы. Ватсалом на, кун азьмуртэн нимысьтыз пуктэмезъя 10 сюрс манет юрттэт вуоз ожгар пенсионеръёслы но. Удмуртилэсь цифровой мутуссэ кылдытӥзы. Со инсьӧрысен лэсьтэм туспуктэмъёсты эскерыса лэсьтэмын. Картае элькунлэн быдэс инфраструктураез пыртэмын: эм дышетон но спорт объектъёс, кивалтон юртъёс, пуктӥськемъёс, инкуазь но гурт удыс сярысь ивор. Улосвыллэн цифровой картаез быдэс Приволжск федерал округын нырысетӥез быдэстэм ӵектос луэ. Информатизация но герӟетъя элькун министерствоын валэктӥзы, та проектлы луыса гурт музъемлэсь уже кутӥськемзэ тодыны, инвестиция объектэз шедьтыны, вотэслэсь но телефон герӟетлэсь ӟечлыксэ эскерыны луэ. Выль тунсыкъяськонзы Вотка ёросысь Кварса гуртын улӥсьёслэн. Татын авиамоделированиен выре бадӟымез но, пичиез но. Солы луыса Кварсаын «Усьтэм инбам» нимо фестиваль радъяны чаклало. Чакламъёсъя, Горемыка гурезь йылысен интыысь кибашлыосын пӧрмытэм лобаськыос но самолётъёс инбаме ӝутскозы. Его надо пускать на широких полях, чтобы деревьев не было. То если он упадёт на деревья, его уже не достать. Саша Русановлэн но Вотка ёросысь Кварца гуртын улӥсь мукет нылпиослэн валтӥсь тунсыкъяськонзы — со авиамоделирование. Лобась кыйёсты лэзьяны, уката ик соосты ас киосынызы лэсьтыны туж ярато. Оло, мугез со бордын. Гуртазы вордӥськемын Совето Союзысь герой, лётчик Иван Фонарёв. Быдӟым Атыкай ож дыръя со 350 пол ож самолётэн омыре ӝутскылӥз. Собере Кварцаысь та горемыка гурезьзы но историен герӟаськемын. Граждан ож дыръя татын вошъяськыса кадь горд яке тӧдьы армиосысь солдатъёс сылӥзы. Та кык учыръёсты огазеяса гуртоос асьсэлэсь брендзэс кылдытӥзы но «Открытое небо» фестиваль радъяны басьтӥськизы. Хотим здесь выровнять нашу площадку, скосить траву. Здесь планируется, ну, планируется очень много. И фестиваль смотра танцев, и авиамоделирование, и конкурс змеев, где можно не только будет их изготовить, но и провести мастер-класс. Гижысь, пиньысь тыршо пиналъёс нылпи творчествоя юртын. Нырысетӥ ужзы уг пӧрмы ке, нырзэс уг ошо. Фестиваль нуналозь дырзы вань на. Сое вуоно гужем ортчытозы. Олег Бушмакинлэн но Никита но Вадим нунокъёсыз авиамоделирование кружоке ветло. Фестивальлы мар ке но пӧрмытозы, шуэ. Мар ке но лэзёзы, может, инбаме лэзьялом кыйёсты. Ну вот, шулдыр луоз, шумпотозы. Мыным тани подарить каризы самолёт, пистолет, автомат лэсьтӥзы мыным. Лэсьто но шумпото, мыным ваё. Артысь балетын нош нылъёс тыршо. Соос вертушкаос лэсьтыны ендыро. Фестивальын нимысьтыз площадка усьтозы. Отын ӧнерчиос дышетэм улсын нылпиос вертушкаос быдэстозы, нош воргоронъёс — флигельёс. Собере быръёзы вормисьёсты. Усьтэм инбам фестиваль Президент фондысь грантлы луыса быдэсмоз. Светлана Добрякова, Анна Ковырзина, Андрей Бусыгин, «Иворъёс». Нош Пичи Пургаос вуись шутэтскон нуналъёсы ини «Учке мынэсьтым дэреме» фестивале ӧтё. Туэ со витетӥзэ радъяськоз ни. Фестивальлэн кичӧлтӥсез — тодмо удмурт этнодизайнер, художник-реставратор Татьяна Москвина. Со 10 ар талэсь азьло кылдытӥз калык дӥськутъёсъя студия. Мастер-классъёс, семинаръёс, модальёслэн возьматонъёссы Пичи Пургаын но Яганын ортчозы. Та дырлы ваньмыз. Выль иворъёсын тодматом огдышем дыре. Ӟеч луэ.